Ntangurutano kiamene kia UDA ni ciitite na mbere gukujirwa kiri ithurano binini kiamene kiu. Bubwijite undi, bamwe ba senators na abunge baugite ni bakugwata mbaru mwandiki munene nwe Cleophas Malala, nwe Senator Khalwale na mubunge wa Kimilili nwe Didmus Barasa bakiregana na untu bubu. Baria bakugwata mbaru Malala nandi ni baituritie naro na kuuga nwe ukubwira kurungamira ithurano biu binini. Kagita karia kiama kia UDA gikwibangania kuthithia ithurano bia utongeria bwa kiama giki kiri nteere mwanya mwanya cia nthi ino, ngucanio cia uria akarungamira ithurano bibi ni cionekanite kugwata mwanki kiamani giki. Kwa thaa ino, Senator Kakamega Boni Khalwale ni arikite gukinyia iromba kiri kiama giki, akiendaga mwandiki munene wa kiama giki, Cleophas Malala, kwingirwa kurungamira ithurano bibi nontu bwa mibango ya wendaniro na wamba iria ikwirigirwa kuthithika kithuranoni giki. O kagita gaka, mubunge wa Kimilili Didmus Barasa nawe ni aurite kanju nene ya kiama giki kubuta wira mwandiki uju munene Cleophas Malala nontu bwa kiria akuuga Malala gagutumirwa ni ngwataniro ya Azimio kwangaratania kiama giki. It's becoming apparently clear that one Cleophas Wakhungu Malala, the immediate senator for Kakamega and the current acting Secretary General of UDA party, has been hired by ODM and its sympathizers to wreck the Kenya Kwanza coalition from within. Na kuumania na mathina mama, abunge na maseneta kathumba kuuma kiamani giki kia UDA ni beumiritie gutetera mwandiki uju munene wa kiama giki, na kuringana nabo, bena witikio munene na utongoria bwa Malala amwe na mibango iria mikire kuthithia ithurano bibi. Na sisi kama viongozi ambao tulichaguliwa kwa chama cha UDA kama wabunge, maseneta, sisi tuko na imani na uongozi wa katibu mkuu wa chama ambaye anaitwa Cleophas Malala. Na mipango yote ameweka sawa sawa katika uchaguzi wa chama ambao unaanza Disemba, kulingana na mujibu wa Political Parties Act, kulingana na katiba ya Kenya, na rais mwenyewe ambaye ni kinara alimpatia mate, akamwekelea mkono ndio akuwe katibu wa chama. So mimi nataka niseme ya kwamba sisi kama viongozi ambao pia tunaketi katika National Governing Council na pia National Delegates Conference, vile rais alimpatia nafasi katibu wa chama, ukisikia mtu anapiga kelele ni kwa vile sasa chama inaendelea kung'ara, inaendelea kupata umaarufu. Hata umeona zile TIFA results, ile opinion polls, chama ambaye ni tawala, ambaye inajulikana hapa Kenya, Afrika na dunia mzima, mpaka mbinguni, ni chama cha UDA. We as members of UDA have a lot of confidence in the Secretary General, Senator Cleophas Malala, and the top leadership of our party. We want to tell any member of the UDA who is dissatisfied with any party decision to seek redress through the appropriate structures of the party. Kuringana na atongoria baba, antu baria bakumeneria Cleophas Malala, kiria bakwire kuthithia ni kumuthukiria riitwa kagita karia ngugi yae ithiritwe ikionekana kiamani giki. Zile kelele unazosikia tu ni watu ambao wanajifanya ubaba wa kisiasa, ambao wamepoteza umaarufu, wanaona tu kupaka tope katibu wa chama ndio kujikwaa ile relevance. Kama mtu yeyote anataka kiti yoyote katika chama, rais mwenyewe na kinara aende aongee kuanzia pale polling station, ajitafutie hiyo kura mpaka afike juu. Lakini hata wengine hawezi hata fika hapa mjini. Wanasema wale wa mjini hawezi wika, wale wa mashambani hawezi wika hapa. Na hiyo ndio nataka tu, wale wanapiga kelele, hiyo ni watu tu, na naona wengi wao wale wanafanya public participation, na ukiona penye wanapiga kelele ni matanga na baby showers na birthday parties, wanasumbua watu wa wenyewe. The recent National Governing Council, where he organized an event of its kind that revitalized the UDA as the largest party in Kenya and the party of the future, is a milestone that we as members of that party, we all celebrated, and the Kenyans and the world saw for itself. Na kwa thaa ino, atongeria baba ni barutie Malala kuruta ngugi ya buria kubatirie iria anenkerwe ni Rais William Ruto, na baria bakumeneria uruti ngugi bwae ni Rais William Ruto bakumeneria. Lakini tunamwambia katibu wa chama aendelee kuchapa kazi, apange mpango sawasawa ya uchaguzi, aendelee kusimamia chama, asiogope mtu. Ako na imani yetu na kinara wa chama ambaye ni rais wa taifa, na hii ni chama tawala. Na ule yeyote, nikimalizia, anayepinga katibu wa chama ni kupiga uongozi wa chama kuanzia rais mpaka sisi wadogo. Accordingly, Senator Malala is the first among equals and is the Secretary General of our party until the NGC says otherwise in the future. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.